Hakan Hoca, sizinle konuşmak istiyorum. Bir gün ben de seninle konuşmayı çok isterim ama şimdi uykum var. Sonra konuşuruz. Leyla'nın hayatını tehlikeye attın. Öf. Başka? Ya daha ne olsun? Gerçekten çok sinirlendim sana. Gerçekten çok öfkelendim. Çok mu sinirlendin? Ne yapacaktın? Dövecek miydin? Ulan bir uyutmadınız be. Yemin ederim çocuk gibisiniz. Hikayeleriniz de çocuk gibi. Yok ben Hakan Hoca'yı dövecektim. Leyla da kahramanım deyip üstüme atlayacaktı. Sonra Hakan Hoca da çıkacaktı hayatınızdan. Siz de sonsuza kadar mutlu mesut falan yaşayacaktınız. Tabii masal ya. Belki at alırım. Atla gelip gelirim işe falan filan değil mi? Ömer, ben sana asıl hikayeyi anlatayım. O adam masada kalacaktı. Necdet de o sinirle aramızdan birilerini doğrayacaktı. Ve hepimiz işsiz kalacaktık. Çünkü hastane kapanacaktı. Ama tabii bunların hiçbiri senin için önemli değil. Senin için önemli olan tek şey Leyla'nın tek bir teşekkürüne mazhar olabilmek. Ya nasıl bu kadar umursamaz olabiliyorsun bu durumla bile? Hesabını kendime veremeyeceğim hiçbir karar almayarak ve tamamen sonuç odaklı bir yaklaşımda. Ya nasıl umurunda olmaz senin? Leyla zaten travmasını atlatamamışken bir de böyle bir durumun içine soktun onu. Herkes hayatta ama, değil mi? Ya gerçekten bayılıyorsun değil mi şov yapmaya? Allah için hakkında veriyorum şimdi. Bak sana diyorum ki Leyla ölebilirdi ama senin suratında ne bir pişmanlık var ne bir kaygı var. Sen gerçekten çok hastasın. Madem hastayım, o zaman izin ver, uyuyayım, dinleneyim, iyileşeyim. Hadi. Pardon, kusura bakmayın. Şu ayakkabıyı tek bir kere çıkartıp şuraya koyup uyumak istiyorum artık. Sadece uyumak istiyorum. Allah bilir şimdi kim gelecek. Vallahi Berk hocam size helal olsun hocam. Vallahi helal olsun. Yani yanlış anlamayın ama yani sizin yerinizde bir başka biri olsaydı bu sıradan alelade lojmanda kalmaya tenezzül bile etmezdi. Vallahi helal olsun size. Kendinizi bizden ayırmadınız hocam. Yok, siz ben diye bir şey yok. Burada hepimiz aynı amaç için toplandık sonuçta. Hem her gün o kadar yolu gidip geleceğime uyur dinlenirim daha iyi. Mantıklı olan bu yani. Çok haklısınız hocam, çok haklısınız. Ben olsam ben de aynı şey yapardım. Bu arada odanız budur hocam. Ben alayım bavulunuzu. Buyurun. Bakın Berk hocam. Bakın yani şu odanın Boğaz'daki bir yalı dairesinden farkı var mı hocam? Allah aşkına bakın geniş, ferah, feza, mis gibi. Yayla gibi hocam, yayla gibi. Bakın siz burada var ya yemin ediyorum bir oraya bir buraya koşturup durursunuz hocam. Tek sorum nevresimler temiz mi? Aşk olsun hocam, aşk olsun. Tertemiz, pırıl pırıl. Şimdi aslında biz bu odayı Ömer Hoca'ya tahsis etmiştik. Fakat kendisi gitti kaldı, gitti mi kaldı mı derken hiç kullanılmadı yani tertemiz. Üstelik İhsan Bozkır ne yaptı? Bütün bu temiz çarşafları daha temiziyle değiştirdi hocam. Öyle söyleyeyim Berk? yani. Ha. Leyla. Nasılsın? İyiyim. Leyla hocam, iyi geceler. Ben de Berk hocamıza odasını teslim ettim. Teslim etmek. Anahtarsız teslim mi olur İhsan? Pardon hocam, pardon. Heh. Buyurun hocam. Ben kahve içiyordum. Hocam yarım kaldı. Onu soğutmayayım ben. Size iyi geceler, iyi istirahatler hocam. İyi geceler. İyi geceler. Sen de mi lojmanda kalacaksın? Komşu olduk. İyi, güzel. O zaman hoş geldin ve iyi geceler. Hoş buldum ve iyi geceler.
Ömer hocam, vallahi ben de size bakıyordum hocam. Yani iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Bir şey mi oldu İhsan Bey? Ha yok bir şey olmadı hocam da size hazırlattığımız, düzeltiyorum, size 3 kere hazırlattığımız odayı Berk Hoca'ya tahsis etmek zorunda kaldık hocam. Sizin de haberiniz olsun. Tamam, sorun yok. 2-3 güne kalmaz sıvışır zaten o. Şov yapıyor. Hocam o odada şov yapacak oda yani. Ha? Gerçekten öyle. Yayla gibi 2 kişilik oda. Tam dinlenmelik, tam kafa dinlemelik, yayılmalık. Çok mu canı sıkıldı Berk Hoca'nın? Uzatır şöyle kafayı Leyla Hoca'dan tarafa. Muhabbet ederler, karşılıklı sohbet ederler. Leyla'yla karşılıklı mı odaları? Evet hocam, karşılıklı. İhsan Bey, buraya önce ben gelmedim mi? Efendim? Buraya önce ben gelmedim mi? Sonuçta benim orada kalacağım belliydi. Sadece toplanmak için vaktim olmadı. Neden benim odamı Berk'e veriyorsunuz? Ömer hocam, siz istemeyince şey ettim yani. Olur mu ya öyle şey? İstiyorum ben o odayı. Sonuçta o oda benim hakkım. Orada ben kalmalıyım. Tamam Ömer hocam, sakin olun, şey etmeyin, o iş bende. Ya zaten bir oda var, onun şoförünü hallettiğim anda ben sizi o odaya yerleştireceğim. Hiç merak etmeyin hocam. Yok İhsan Bey. O odada ben kalacağım. O oda benim hakkım. Eşyalarımı toplayıp geliyorum. Bekleyin burada. Ömer hocam. Hayda. Ömer hocam ne yapıyorsunuz? Gecenin bir vakti Allah aşkına kapıyı kıracaksınız ya. Kırmam İhsan Bey. Sonuçta burası benim odam. Buyurun İhsan Bey. Ne oluyor ya gece? Yine mi siz ikiniz? Siz var ya iyice abarttınız artık. Kavga etmek için birbirinizi kapıdan mı alıyorsunuz? Yeter ya. Sizin derdiniz ne? Yok, bir derdimiz yok. Bir derdimiz yok. Burası benim odam ama arkadaş benim odama yerleşmiş. Önce ben geldim, değil mi? Ömer hocam. Ne oluyor? Bir şey söylesenize. İyi geceler hocam. İhsan Bey. Mine. Nereden anladın benim olduğumu? Kimse senin kadar sessiz yürümüyor. Gelecek mi? Sen çıkmamış mıydın? Aklım sende kaldı. Allah Allah. Turgut'la konuştum da. Bülent ameliyatla ilgili imalarda bulunuyormuş. Sen de mi benden şüphelendin? Ben de senden şüpheleniyorum. Benim sana güvendiğimi biliyorsun değil mi? Buradaki herkes sana çok güveniyor. Sakın sinirlenip yanlış bir şey yapma ne olur. Buradaki herkesi bir arada tutan sensin. Sen yanlış yaparsan herkes dağılır. Kale yıkılır. Yapma. Merak etme. Farkındayım. Ama bu sessizliğin... Ben alışık değilim senin böyle sessiz kalmalarına, korkuyorum. Aklından ne geçiyor, ne düşünüyorsun merak ediyorum. İçimizden biri Yalçın'la görüşüyor. Belki kafanı bulandırmak için söylüyorlardır. Seni güvensizleştirip yalnızlaştırmak istiyor olabilirler. Olabilir evet. Ama bunu Yalçın'a uçuran kimse... onu bulacağım ve pişman edeceğim. Biz birbirimizin arkasında durursak... kimse bize bir şey yapamaz. Bu bizim en büyük gücümüz biliyorsun değil mi? Biliyorum.
Hep bir arada kalmalıyız biliyorum. Ömer, saatten haberin var mı senin? Özür dilemek için geldim. Ömer ne oluyor? Bir içeride konuşabilir miyiz? Geç. Otursana. Evet. Neymiş bu sabah bekleyemeyen özür? Ben sana verdiğim sözü tutamadım. Benim seni düşünmeden bir saniyem bile geçmiyor. Ömer daha ne kadar konuşacağız bunları? Yani tamam biliyorum. Sözümü tutmalıydım ve bunun için gerçekten uğraştım. Yani ama olmuyor, deniyorum gerçekten. Ya ikiniz de aynı şeyi yapıyorsunuz. İkiniz de sanki ben yokmuşum gibi, benim isteklerim, hislerim yokmuş gibi davranıyorsunuz. Beni onunla aynı kefeye mi koyuyorsun? Ömer bence bunları konuşmayalım. Hem benim zaten buna zamanım yok. Ben senin için herkese meydan okurum. Ama en zoru sana meydan okumak. Pardon, ben bölmüyorum değil mi? Yo. Leyla, diş macunun var mı? Ben yanıma almayı unutmuşum da. Kardeşim rüyanda mı gördün diş macununu? Sen uyumuyor muydun? Yok kardeşim, rüya değil daha çok kabus gibiydi. Tam böyle hoşlandığım kızla konuşacağım. O sırada böyle çok büyük mikroplar giriyor araya. Böyle dişim ağrıyor, kanter içinde uyanıyorum falan. Çok kötüydü, çok. Tamam. Gerek yok Leyla. Bende var diş macunu. Arkadaş sabaha kadar fırçalayabilir.
Tamam. O zaman iyi geceler size. Sabah görüşürüz. Bu ne ya? Sabah sabah kapat şunu, donduk. Bak bu sehpadan sonra sol taraf senin, sağ taraf benim. Tamam mı? Dağıtacaksan kendi tarafını dağıt. Nasıl bir kafa bu ya? İlkokullu muyuz oğlum biz? Sen geceleri uyumayıp bunları mı düşünüyorsun? Hatta sen buraları hiç dağıtma. Dağıtacaksan da kendini topla, ben hiç görmeyeyim. Beni rahat bırak, huzuru bul o zaman. Öyle arkadaş falan getirmek de yok. Öyle kız arkadaş falan hiç. Ne diyorsun sen ya? Bana babam karışmamış, sen mi karışacaksın? Sorun çıkmadan çözelim. Kuralları koyalım, hiçbir sorun çıkmasın. Ben temizlik falan yapmam. Temizlikçi çağırırım, parasını da öderim. Hem zaten çapkınlık falan geçti o işler ya. Artık evliliğe sıcak bakıyorum ben. Hı. Sesiniz geliyor. Mesai erken başladınız herhalde. Ya alanlarımızı belirliyorduk da arkadaş heyecan yaptı biraz. Arkadaş çift kişilik odaya tek kişi çökeceğini sanmış. O yüzden biraz gerildi. Ya ben buraya yerleşince mi aklına geldi bu odada kalma fikri? Aklı sıra beni kontrol edecek. Yok canım. Ömer'in aklına gelmez öyle şeyler. Evet, nereden gelsin? Hiç aklıma gelmez. Öyle şeyler senin başının altından çıkar. Kişi kendinden bilirmiş iş. Tamam neyse boş verin şimdi. Bence fena da olmadı bu arada. Neyse kahvaltı hazırladık. Aşağı bekliyorum ikinizi de. Sen de tekrardan hoş geldin. Bizi bekliyorlar. Murat niye gelmedi? Çağırın demiştim. Çağırmadınız mı? Hocam Murat Hoca hala uyuyordur. O daha 3 gün uyur. Ya yazık ya. Dün çok korkmuş. Gelmiş bana soruyor zaten burası her gün böyle mi diye. Deseydim bu daha fragman, esas film yeni başlıyor. Bana da kahve otomatının yerini soruyor. Dinlenme alanındaki masaj koltuklarının arkasında dedim. O yüzden mi gelmiş bana masaj koltuklarını göremedim diyor. Ben de benimle dalga geçiyor sandım. Sen ne dedin? Ne diyeceğim ben anlamadım ilk başta. Baktım suratına sonra bastım kahkahayı. Siz de geçiştirmeyin hocam, bir şeyler yiyin. Yani bugün cuma çok işimiz var. Cuma olmasının ne önemi var? Sabahtan başlar bütün hastalar. Diş ağrısı falanla ertesi sabaha kadar devam eder. Tamam da niye cuma? Bilmem, ben geldiğinden beri öyle. Berk hocam nasılsınız? İyisinizdir umarım. Tabii ki iyisinizdir çünkü gece iyi uyumuşsunuzdur. Nasıl yataklar şahane, rahat değil mi hocam? Ben inanıyorum ki kaplan gibi, dipçik gibi uyanmışsınızdır hocam. Öyle gerçekten. Oh çok şükür, evet. İhsan Bey, ben bugün izin kullanıyorum değil mi? Bugün, yalnız bugün cuma Berk hocam. Evet, bugün cuma işte, ben de o yüzden söylüyorum zaten. Ben cuma günleri Gümüşok'ta izin kullanıyorum. Burada da aynıdır herhalde. Herhalde hocam, herhalde. Oldu o halde. Ben gidip birazcık daha uyuyayım. Sonra da İstanbul'a gider, eşyalarımı getiririm. Berk hocam kahveniz. Ya bugün cuma, biz de cuma günü izin kullan... Neyse, İyi günler. iyi günler. Gümüşok'tan geliyoruz hastaneyi teftiş etmek için. Ben müfettiş Ali. Yardımcı müfettiş Burak. Gümüşok'tan. Efendim, hoş geldiniz. Kurumumuzu şereflendirdiniz. Hazır kahvem var efendim, sıcacık. Başhekim Turgut Bey ve başhekim yardımcısı Bülent Bey'le görüşmek istiyoruz. Hemen. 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 Tabii efendim, ben eşlik edeyim size yukarıda. Buyurun. Buyurun. Hemen yukarıda. Değerleriniz henüz normale dönmemiş. Sizi ameliyat edebilmek için bir gece daha misafir edeceğiz. Yalnız şöyle bir durum var. Benimkiler gelmedi değil mi? Evet. Gelmediler.
Zaten ben bir düşündüm dün gece. Ben hiç ameliyat olmayayım bu yaştan sonra. Olsam ne olacak, olmasam ne olacak? Yok öyle demeyin yani. Vallahi öyle deme diyorsun ama boşu boşuna sizin de başınıza iş açmayayım ben. Hem ben masada kalırım vallahi. Ha. Vallahi Suzan Hanım, masada kalır mısınız bilmem ama eğer ameliyat olmazsanız şu pencereden bakın lütfen. Bir daha bu güneşi göremeyeceksiniz. Aman yapmayın Allah aşkına. Sanki hiç bilmediğim bir ağrı. Gittiği yere kadar. Eğer ameliyat olmazsanız bu ağrılarınız katlanılmayacak noktaya gelecek. Aşağıda belgelerinize baktım. Hala imzalamamışsınız. Eğer kararsızsanız izin verin ben arayayım çocuklarınızı. Karar vermekte yardımcı olsunlar. Beni ameliyat sen edeceksin ama. Efendim İhsan? Hocam, Turgut Hoca'nın odasına gelir misiniz? Tamamdır. Çocuklarıma ameliyatın düşük riskli olduğunu söyleyin. Boşuna telaşlanmasınlar. Hem gelebiliyorlarsa gelsinler. Ne olur ne olmaz. Son bir kez göreyim onları. Tamam. Merak etmeyin. Şimdi Hakan Hoca, müfettiş beyler Gümüşok'tan geldiler. Sana birkaç soru sormak istiyorlar. Dün ameliyathanede yaşanan olaylarla ilgili detaylı bilgi almaya geldik. Buyurun sorun o zaman sizi dinliyorum. Dün ameliyat ettiğiniz hastalardan birinin tedavisini kasten yapmadığınız iddia ediliyor. Kimin iddiasıymış peki bu? Böyle bir şey nasıl söyleyebiliyorsunuz? Evet zordu. Zorlu bir ameliyattı ama yaptım her şeye rağmen. Daha ne istiyorsunuz? İddia diye belirttik Hakan Bey. Size bir rapor verilecek. Orada çalışan arkadaşlarımızın ifadelerinde olduğu ayrıntılı bir rapor. Biz Hakan Bey'le birebir konuşup kendi raporumuzu hazırlarız. Bunun için sorularımıza cevap gerekiyor. Ben cevabımı verdim. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Evet. O zaman size iyi çalışmalar beyler. Lütfen. Suzan Hanım'ın oğlu değil mi? Anneme bir şey mi oldu? Annenizin safra kesesi ameliyatı olması gerekiyor. İsterseniz ameliyattan önce görüşebilirsiniz. Onun arada tutuyor safra kesesi. Gelirim gelmesine ama hemen gelemem. Toplantıya yetişmem lazım. Tamam. Anlıyorum. İyi günler. Bade'nin dershanesi, sınavı var. Son 2 hafta kaldı. Onun yanında olmalıyım. Dikkatini dağılmadığına emin olmalıyım. Hanımefendi siz İstanbul'da oturmuyor musunuz? Yani taş çatlasın 2 saatlik yol gelseniz kızınız sınavdan mı kalacak? Sizin çocuğunuz var mı? Pardon sizi ne ilgilendiriyor bu? O zaman bu sınavın bizim için ne kadar önemli olduğunu anlayamazsınız. Annemle konuşsam o da bana hak verecek. Şimdi kapatmam lazım. Ömer. Suzan Hanım'ın durumu sana anneni hatırlatıyorsa ben ilgilenebilirim. Hayır. Zaten beni istedi. Peki anneni aradın mı? Daha değil. Biz çocuklarınızla konuştuk. Gelmeleri biraz zaman alacak. Söyleyin o deli doktora ameliyat olacağım. Seninle de özel bir şey görüşmek istiyorum yavrum. Tabii. Buyurun. Tedaviyi kasten yapmamışım. İşte Bülent'in dünkü muhabbetinin bizi getirdiği nokta. Şimdi anlıyor musun kimlerle uğraştığımızı? Tamam, sakin ol. Sen de oradaydın.
tedaviyi kasten yapmadığıma dair bu iddiayı destekleyecek bir şey gördün mü? Ya benim ne görüp görmediğim önemli değil ki. Belli ki Yalçın yeni bir oyun peşinde. Erol Bey'i mi arasak? Yalçın'ın beklediği hamle de bu. O zaten çoktan karşı hamlesini hazırlamıştır. O yüzden onun hiç beklemediği bir hamle yapmamız lazım. Bekleyeceğiz, zaman kazanacağız. Şimdi görelim bakalım. Onun hamlesi ne olacak? Yalçın hocam, aynen tahmin ettiğiniz gibi Hakan Hoca fena köpürdü. Evet. Evet. Ben sizi arayacağım. Buyurun. Odama geçelim. Ömer, oğlum. Bak benim biraz param, biraz da ziynetim var. Dolabımda sedef işlemeli kutu içinde. Bu da onun anahtarı. Bu sende kalsın. Oradakiler çocuklarımın, tamam mı? Tamam. Geri iade etmek üzere alıyorum. Büyük torunum oğlumun devesine de ki anneler babalar çocukları için en iyisini bildiklerini zannederler. Ama yanılırlar. Babaannen seni gitar çalarken görmüş de. Karnı tok, mutsuz mühendis olacağına yarı aç ama mutlu, tutku duyduğu işi yapsın diyor de. Tamam. Söylerim. Bade'ye de bir sürü vintage kıyafet ayırdım. Anneannesinden miras. O çok sever öyle kıyafetleri. Bu düşünce beni hep mutlu etmiştir. O elbiselerle ben yıllarca nereleri gezdim, nereleri gördüm. Ama şimdi ben gideceğim. O elbiseler torunumla hayat bulacak yeniden. Bak sana bir şey anlatacağım. Yıllar evvel bir tanıdığımızın cenazesindeyiz. Ben 10-12 yaşlarındayım. Meftayı mezarlığa koyarlarken herkes ağlıyor. Bir kişi hariç. Kasabanın yarı deli oğlanı. Bir mezara bakıyor, gülüyor. Bir etrafa bakıyor, hüzünleniyor. Sonra tekrar gülüyor. Biz sözde akıllılar ağlıyoruz. Ölümü de yaşamın bir parçası olarak kabullenememek acı veriyor. Ama deli gülümseyebiliyor. Uzun lafın kısası yavrucuğum. Ben cenazemde öyle sulu gözler falan istemiyorum. Bütün yakınlarım toplansın. Kilitli dolabımda fotoğraf albümlerim var. Hepsi toplanıp tek tek onlara baksınlar. Sonuçta hatıralarımız, anılarımız hep capcanlı kalıyor. İnşallah ameliyatınız çok iyi geçecek. Siz bunların hepsini torunlarınıza bizzat kendiniz anlatacaksınız. Senin annen hayatta mı yavrum? Hayatta. Ay annen çok şanslı. Senin gibi böyle koskoca doktor olmuş bir oğlu var. Hem de çok yakışıklı bir doktor. Ama sen de o hayattayken kıymetini bil, değil mi oğlum? Bu şimdilik bende kalsın. Ameliyat sırasında kaybolmasın diye. İyi istirahatler. Biri söylemese kimse duymazdı. Hayret bir şey ya. Sanki Hakan Hoca adamın canına kastetmiş de. Polis de çağırsalarmış oldu olacak. Başka biri olsaydı var ya, o adamı ameliyat etmek yerine orada bırakır giderdi. Ya ben öyle salak gibi ameliyathaneye kimseyi almasaydım bunların hiçbiri böyle olmayacaktı. Leyla, sen bu olayın suçlusu değilsin, mağdurusun. Ama nereden haberleri oldu acaba? Hepsi buraya ajanlık yapmaya gelmedi mi? O Bülent, Bahar Hemşire. Gökçe, isimleri küçük harflerle kullanıyoruz. Şefim tamam da hep biz böyle tedirgin mi olacağız? Bir süre olacağız Gökçe. Ya olur mu öyle şey? Tabii ki hayır. Risksizlik, bizlik, tedirginlik bir şey yok. Hem Hakan Hoca bir şekilde halledecektir. Diyorsun. Leyla hocam, bir dakikanızı alabilir miyim hocam?
Ne oldu, bir sorun mu var? Yok. Gümüşok Hastanesi'nden değerli bir psikolog meslektaşınız sizinle görüşmek istiyormuş hocam. Dünkü ameliyatla mı ilgili? Vallahi onu bilmiyorum ama halleri pek hal değildi. Sanıyorum sizi psikolojik teste sokacaklarmış hocam. Geleyim mi seninle? Sonuçta hani kütüphane hocam, yani bilmediğiniz yer değil ki. Yukarıda ferah, feza, geniş. Yani atıyorum ne bileyim, çok daraldığınızda şöyle parmak ucunuzla şey yaparsınız, kafanızı bir bakarsınız pencereden, kasabayı görürsünüz. Ya hem o kadar yani ne bileyim böyle daralacak, gerilecek bir şey yok hocam. Ya kardeş hastaneden bir meslektaşınız size sorular soracak, siz cevaplayacaksınız. Hepsi bu. O iş öyle olmuyor İhsan Bey. Ya nasıl oluyor Leyla hocam? Yani en kötü ne olabilir Allah aşkına? Ya siz yalnız değilsiniz. Kimsesiz değilsiniz burada. Leyla hocam, siz bizim kıymetlimizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Lütfen böyle düşünün. Bütün ekibimiz yanınızda. Hem bir de iyi tarafından bakın hocam. Ne bileyim belki psikoloğa anlatırsınız, derdinizi dökersiniz, içinizi açarsınız. Ferahlarsınız, ağlarsınız. Belki size de iyi gelir, öyle değil mi? Psikolojik destek için gelmediler belli ki. Sorguya çekilme sırası bana geldi. Ya estağfurullah hocam, olur mu öyle şey Allah aşkına? Yani siz bir suç işlemediniz ki sizi sorguya çeksinler. Lütfen Leyla hocam, öyle düşünmeyin ne olur, kurban olayım ya. Lütfen, rica edeceğim. Leyla hocam, ne olur. Leyla hocam. Leyla hocam. Her yerde sizi aradım. Bunu yıllar önce odanızda bulmuştum. Aslında size verecektim ama siz ortadan kaybolunca kısmet bugüneymiş. Dün eskileri karıştırırken içinden çıktı. Hocam siz Cenk Hoca'yla çok ama çok yakışıyordunuz. Bahar. Çok güzeldiniz. Aslında çok şanslısınız. Yani o da çok şanslıydı. Çünkü insanın hayatında ruh eşi her zaman karşısına çıkamıyor. Leyla hocam, hocam. Leyla. Hocam. Leyla. Leyla iyi misin? Ben size sadece yani Cenk Hoca'yı hatırlatmak... Ne Cenk hatırlatması? Sizi mutlu eder diye Allah'ım onun ya. anısı düşündüm. Gerçekten çok ama çok özür dilerim. Hemşire sus. Allah aşkına sus. Sus. Hocam iyi misiniz? Leyla hocam. Çok pardon. İyiyim. Ya zamanı Tamam şimdi bırakın ya. beni, iyiyim tamam. Ya zamanı mı Bahar hemşire Allah aşkına, içeride görüşme yapacak birazdan ya. Zamanı mı şimdi ya? İyiyim tamam, bir şey yok. Hocam. İstersen bir hava alalım. Çok önemli bir görüşme mi bu? İyiyim Ömer. Halledebilirim. Tamam sen de git hadi git. Git hadi görevinin başına git. Git. İhsan Bey, bunları sözde hastaneye ekip gönderdiler ama bunlar bildiğin istila timi. Oo, neler oldu hocam, neler oldu bir bilseniz. Vallahi ortalık yangın yeri ha. Tam olarak ne oldu İhsan Bey? Şöyle oldu hocam. Leyla hocam için psikolog göndermişler, teste girecek. Hakan Hoca'yı da öteki odada 2 müfettiş sorguya çekiyor. Ben bu kadarını söyleyeyim size. Bu kadarını söyleyeyim. Of. Yavaş. Hemşire odası burası. Endişelenmeli miyim şu an? Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Ne demek istediğinizi anlayamadım. Cenk'le olan ilişkinizden bahsediyorum.
yaptın? Yüzük takmışsın, gördüm parmağındaydı. 2 senedir oyalıyorsun beni. Bu kaza olmasa haberim bile olmayacaktı. Evet, teklif ettim. Her evlenen aşkından mı evleniyor sanıyorsun? Kariyerim için Leyla ile evlilik en doğru karardı, ben de öyle yaptım. Ama biliyorsun sevdiğim kadın sensin. Ne yapıyorsam ikimizin geleceği için yapıyorum. Dikkate aldığımı falan mı sanıyorsun? Ya da umursadığımı? Leyla ile konuşurken yüzün bile kızarmıyor senin. Hatta onun acı çektiğini gördükçe zevkten 4 köşe alıyorsun değil mi? Leyla'dan uzak duracaksın. Onun üstüne gitmeyeceksin. Yoksa herkes gerçekleri öğrenir. Kanıtın var mı? Yok. Kıskançlığından ölmüş adama iftira atıyor derim, sen rezil olursun. Konuştuğumda emin ol bana inanırlar. Sana değil. Hareketlerine dikkat et. Burayı bozmanıza izin vermeyeceğim. Evet. Öncelikle geçmiş olsun. Dün kötü bir gün geçirmişsiniz. Yaralarınız da hala iyileşmedi zannediyorum. İyiyim. Küçük bir sıyrık. Bunun için buraya kadar gelmenize gerek yoktu. Bu olay travma sonrası stres bozukluğu geçmişinizi tetiklemiş olabilir diye buradayım. Aynı eliniz yaralanmış. Siz bu hastanenin acilinde görev yapan ve kritik ameliyatlara giren bir doktorsunuz. Bizim için önemli. Hem de çok. Ben 2 yıl önce tamamen iyileştim. Kendinize zarar verdiğiniz o gün peki? O zaman başka bir ruh halindeydim. 5 yıl önce bir trafik kazası geçirmişsiniz. Ve bir kaybınız olmuş. Kaybınızla yüzleşebildiniz mi? Kabullenebildiniz mi bu durumu? Ya da iyileşme sürecinde çok daha sağlıklı bir şekilde geçirebilmek için ne yaptınız? Ben sağlıklıyım. Ben bir şeyim yok. Geçmişte kaldı hepsi. Ben gayet iyiyim. Bileğinizdeki yara öyle söylemiyor ama Leyla Hoca. Ben iyiyim. İyiyim. Ben iyiyim. Leyla Hoca. Leyla Hoca. Leyla Hoca. Buraya bakın. Leyla Hoca. Çabuk. Ne hemşire? Ne hemşire? Bir şey mi oldu? Leyla psikologla görüşürken bayılmış. Ya biliyordum, bilerek yaptı. Onu kışkırtmak için yaptı. Kim? Bahar hemşire. Ne yaptı? Leyla'ya görüşmeye girmeden önce alyansı gösterdi. Sonra bize Cenk'ten falan bahsetti. Gümüşok'tan psikoloğun geleceğini biliyordu o zaman. Ve alyansı görünce Leyla'nın kötü hissedeceğini. Tamam, sen şimdi burada kalıyorsun. Durumu daha fazla karışık hale getirmiyorsun. Ben halledeceğim, tamam mı? Olmaz, ben onu yalnız bırakamam. Birlikte gidelim. Ömer, ben de senin öfkeni kontrol edemeyip ortamı savaş alanına dönüştürme riskini göze alamam. Ben yanındayım, yalnız değil. Merak etme, tamam mı? Biraz dinlense de öyle mi devam etseniz acaba? Leyla Hanım, sizce ne yapalım? Yok yok. İyiyim ben. İyiyim, devam edebiliriz. Leyla, biraz dinlensen daha iyi olacak. İyiyim gerçekten. Devam edelim lütfen. Benim görüşmem gereken başka personeller var.
Onlarla görüşeyim. Sonra nasıl olsa seninle bir araya tekrar geleceğiz. Anlaştık. Oo Ömerciğim, hoş geldin. Ziyarete gelmedim. Hastaneyi savaş alanına çevirdiniz. Kimsenin çalışacak hali kalmadı. Siz neyin peşindesiniz? Çavuş senlik bir şey yok ki. Sen rahatına bak. Bakın. Bakın buradaki insanlar benim meslektaşlarım. Tamam mı? Sevdiğim ve değer verdiğim insanlar. Burada bir kişi mutsuzsa eğer geri kalan herkes de mutsuz oluyor. Vallahi tuhaf. Ya ben senin akıllı olduğunu sanıyordum. Fevri ama akıllı. Yolun aynı tarafında olduğumuzu sanıyordum. Aynı gemide olduğumuzu sanıyordum. Bakın benim tarafım yok. Benim sağduyum var. Siz Hakan Hoca'ya haksızlık yapıyorsunuz ve sırf onu zayıflatmak için Leyla ile uğraşıyorsunuz. Ne yapılması gerekiyorsa onu yaptık. Her şeyin bir usulü, nizamı ve kuralı olmalı. Burası maşallah yangın yeri. Öyle mi? Gümüşok'ta her şey kuralına, kitabına uygun muydu yani? Bakın ben orada 5 yıl çalıştım ve bir kere bile teftiş görmedim. Ama perde arkasında nelerin döndüğünü gayet iyi biliyorum. Bakın, bu soruşturmaya derhal son veriyorsunuz ve burası siz gelmeden önce nasılsa aynı haline geri dönüyor. Yapma ya. Neyi nasıl yapacağımızı da bir de sana soracağız ha? Daha dün Gümüşok'ta kadroda olabilmek için peşimizden koşturuyordun. Hareketlerine dikkat etmezsen burayı da mumla ararsın ona göre. Anladın mı? Tekrar rahatsız ediyoruz ama duyduğuma göre doktorlarınızdan birinde travma sonrası stres bozukluğu öyküsü varmış. Bu konuda bir bilginiz var mı? Evet. Cevap verin. Doktor Leyla'nın travma sonrası stres bozukluğu öyküsü olduğunu bildiğiniz halde bunu görmezden gelerek hastalarla ilgilenmesine, ameliyatlara girmesine izin mi verdiniz? Beyefendi şu anda benim bekleyen hastalarım var. Hepsi tedavi bekliyor. O yüzden lafı uzatmayın. Siz buraya asıl ne için geldiğinizi söylerseniz biraz daha hızlanabiliriz belki. Hatta ben size seve seve yardımcı olayım. Yalçın buraya sizi neden gönderdi? Bakın, biz buraya soruşturma yapmaya geldik. Bu kadar alından olmaya gerek yok. Bir ihmaliniz olmadığı anlaşılırsa konu kapanır. Yalçın buraya sizi neden gönderdi? Doktor Leyla'nın hastalık öyküsünü bilip bilmediğinizi soruyoruz. Bir cevap verin, diğer sorulara geçelim. Bizim de fazla vaktimiz yok, tıpkı sizin gibi. Siz benim size sorduğum soruları cevaplayın, ben de sizin bana sorduğunuz soruları cevaplayayım. Cevap vermemek sizin aleyhinize olur. Öyle mi? Sizin de istediğiniz bu değil mi zaten? Ben size cevap versem de vermesem de siz o elinizdeki kağıtlara zaten istediğinizi yazacaksınız. Değil mi? O zaman neyse, öyle olmayacak. Ben size çok net ve açık bir şekilde söyleyeyim. Benim dışımda kimseye dokunmayın. Masumları da bu işin içine sokmayın. Dediğim gibi hastalarımla ilgilenmem gerekiyor. Sizlere çok kolay gelsin. Hakan Hocam. Şu an itibariyle soruşturmanın selahiyeti için nihai rapor açıklanana kadar hastalara bakmanız ve ameliyatlara girmeniz yasaklanmıştır. Dünkü ameliyatla ilgili makul bir açıklama duyana kadar ve Doktor Leyla ile ilgili sorumuza net bir cevap alana kadar maalesef açığa alındınız. Kabul edin. Bu işi başınıza kendiniz açtınız.